Hello guys, aji bi Isor morom pra iman din pichete video ekta notun anibole ase de. Aji kali epoxy color etu liquid hali kena etu khuri khan, table, ki ki furniture banai, etu Nagaland te etu khan tu bana tu iman nai. Etu aji banabole ase Aghunato town te. Tu ki ki banabole ase dikhabo, aro epoxy aji tu fitting kuribole ase liquid halibole na. To aro complete hoa tak morom pra subscribe kuribi, share kuri dibi, aro video tu watch kuri dibi de, dikhai dibo cho, sai lobi. Enika ase de. Epoxy pra etu haldi chap, etu pura se pura haldi chap ase de, khuri. Te etu khan plyboard 16 mm, 14 mm loi kena etu tai laga pharma banabo, epoxy etu fill up kuribo. Etu khan na, etu epoxy laga style kinka kinka banai etu khuri. Tinta lot kati kena ani kena ase. To aji tu pasta tu complete hobole ase. Bahar te ki bana ase dikhai dibo de. Aro ekta etu halibole ase epoxy. Aro etu khan laga stand tu etu banabole ase. Ekdam natural na. Etu stand banabole ase de tai laga. Aro etu khan design, etu bi design banabo de. Yate bi ase. Enika rakhi kena ase. Aro ghor bitor te epoxy fitting kura ase. Cho. Epoxy. Ishim line ne sati khan sabi boi. Etu black lagai kena ase, black transparency na. Aro etu ekdam transparent banabole ase de. Cho. Aro ekta yate fitting kuri kena ase. Ulta kuri kena halibo. Aro ekta yate. Yate ghuma ase de, moi khan laga room. Enika ase. Etu tinta daba te etu ekta lagabo. Etu ekta. Villa Baptist Church. Aro etu ground ase. Tu style khan ki ki banabo apun khan bi sai kena comment section te ki ki style bana bhal hobo idea khan tu dibi. Enika ase koi kena janai di ase de. Cho. Tu, koa nishina, morom pra, etu complete hua pichete ki ki ulabole ase, eni 50 to 60 piece tu banabo age, etu pichete kiman banabo lagibo, banai thakibo, aro apun khan bi bhal thakise koile tu order kuribi, aro video tu sai thakibi de. First time ase de, Nagaland te etu epoxy bana tu first time ase, apuni khan bi jani ase, hoile bi first time ase. Etu moi khan aji kali Aghunato town te ahi kena bana ase. Tu enika video, ekdam unique video, unique design. Aro aji kali ki ki latest ase, para tak tu moi bi banai kena share kuribo. Aro apuni khan bi kobi. Tu video last tak morom pra sai thakibi de. Tu aro next video te aji epoxy laga tu after 7 days khotom hobo. Tu etia tu liquid te thakibo, 7 days te sikhibo, etu sikhia piche te kinika banabo aro tai last time tu kinika banai kena lagabole ase, complete hoi kena aro dikhai dibo. Te next time te log koribo de, bye.